Hello everyone, welcome to our channel Education Arena. Today in this video I will talk about an issue, a problem which is often faced by many of the students. So the problem is related to some languages which are as English, Assamese and Hindi. So ekhane problem to ki lorasoli bilak jeta examination la jay mane examination la dibor kane jay, especially when they go for the language papers, English or exam hok, Assamese or exam hok ba Hindi examination hok jeta dibole jay. After giving the examination or after completing their papers, when they come out of their examination hall, they will get three problems. So, what are the three problems that we have in this video? And they will get a solution. So, this is not a normal problem. It is a big problem. They will face a lot of face. And they will get a solution. They will get a solution. They will get a solution. But they will work. So, this is my experience of follow-up. And this is my tips. Basically, solutions for my student of Bisuru, Kikina Zilu Ahisu, a video to debunk. Now, if I talk about the three complaints the students have right after giving their papers in the examination, what complaints they have? The three complaints, the first complaint is all about that they could not complete their paper just because the question paper was so lengthy and so long. Bahut basali ki ho examination hola basa ulai hai, ulai hai basa ki kore. উলাহৰ পিছত আপত্তি কৰে, কমপ্লেইন কৰে যে বোৰ্ডে কি হ'ল এবাৰ ছাবজেক্টৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন খুব দীঘলকৈ কাটি দিলে আৰু আমি সময়মতে কমপ্লিট কৰিব নোৱাৰিলোঁ। সেইটো হ'ল ফাৰ্ষ্ট কমপ্লেইন। ছেকেণ্ড কমপ্লেইন কৰে টাইম মেনেজমেণ্টৰ ওপৰত যে আমাৰ টাইম মেনেজ কৰিব নোৱাৰিলোঁ। এই কুৱেশ্যনটোত আমি বেছিকৈ লিখি দিলোঁ, ইটো কুৱেশ্যনত আমি কমকৈ লিখি দিলোঁ আৰু কিছুমান খেলি মেলি হ'ল আৰু আমি কমপ্লিট কৰিব নোৱাৰিলোঁ টাইমমতে। সো নাও ইফ আই টক এবাউট দ্য থাৰ্ড ইছ্যু অৰ থাৰ্ড প্ৰব্লেম, the third problem is all about a regression. এটা regret হয় ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে কৰে যেতিয়া examination হলৰ পৰা বাহিৰলৈ আহে। সেইটো কি কৰে যে মই কুৱেশ্যনটো পঢ়িছিলোঁ, এটা কুৱেশ্যন মই পঢ়িছিলোঁ, মই মেমৰাইজ কৰিছিলোঁ বা ছাৰে মোক ভালকৈ লিখাই দিছিলে বা বাইদেউ মোক ভালকৈ লিখাই দিছিলে, মই পঢ়িছিলোঁ, আই ন' দ্য আনচাৰ বা আই কুড নট কমপ্লিট অৰ ইভেন আই কুড নট এটেম্প দ্য আনচাৰ ইন দ্য examination হল। আৰু যেতিয়া examination হলৰ পৰা বাহিৰলৈ ওলাই আহে এটা ৰিগ্ৰেটটোৱে ওলাই আহে, মনত দুখ প্ৰকাশ কৰে। চ' সেইটো কিয় হয়, কিহৰ কাৰণে হয়? সেই ওপৰকেইটা যে প্ৰব্লেম মই ক'লোঁ, নাম্বাৰ ওৱান এণ্ড নাম্বাৰ টু, বৰ্ডে কুৱেশ্যন পেপাৰ দীঘলকৈ কাটিলে, মই টাইম মেনেজমেণ্টত খেলি মেলি হ'ল আৰু লাষ্টত কি হয় এটা ৰিগ্ৰেশ্যন থাকে। চ' এই তিনিটা ইছ্যু লৈ পেলাই কি হয়, তিনিটা কমপ্লেইন লৈ পেলাই এটা ল'ৰা বা এজনী ছোৱালী এক্সামিনেশ্যন হ'ল বা বাহিৰলৈ ওলায়। চ' আজি যে আমি তিনিটা প্ৰব্লেমৰ কথা পাতিলোঁ বা তিনিটা ইছ্যুজৰ কথা পাতিলোঁ, তাৰ কাৰণে কিবা চলিউশ্যন আছে নেকি? ইজ দেয়াৰ এনি চলিউশ্যন অৰ ডু উই হেভ চলিউশ্যনছ? য়েছ উই ডু হেভ, আৰু তাৰ কাৰণে কি হয় চলিউশ্যন আছে। আৰু আজিৰ এই ভিডিঅ'টোত মই তোমালোকৰ কাৰণে সেই চলিউশ্যনটা লৈ আহিছোঁ। আৰু সেই চলিউশ্যনটোৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব, তোমালোকে তিনিটা ষ্টেপছ ফ'ল' কৰিব লাগিব। আৰু তোমালোকে যেতিয়া সেই চলিউশ্যনটো একচেপ্ট কৰিবা আৰু সেই তিনিটা ষ্টেপছ যেতিয়া ফ'ল' কৰিবা, ইন লাইফ কি হ'ব মানে ইন ফিউচাৰ লাইফ কি হ'ব, তোমালোকে কেতিয়াও এক্সামিনেশ্যনত স্পেচিয়েলি লেংগুৱেজৰ এক্সামিনেশ্যনত তোমালোকে কেতিয়াও ফেইলিয়াৰ হ'ব নালাগে। আৰু কুৱেশ্যন আনচাৰ্ছ যিখিনি তোমালোকে জানা বা পঢ়িছিলা, যিখিনি মেমৰাইজ কৰিছিলা, ৰাইট, সেইখিনি কেতিয়াও এৰি থৈ আহিবলগীয়া নহয়। আৰু ছেকেণ্ডলি, তোমালোকে কেতিয়াও বোৰ্ডক বা সেই কুৱেশ্যন পেপাৰখনত ব্লেম নকৰা, যাতে এই কুৱেশ্যন পেপাৰখন খুব দীঘল আছিলে আৰু বোৰ্ডে খুব দীঘলকৈ কাটিলে, কেতিয়াও তুমি ব্লেম নকৰা। কাৰণ কিয়নো এখন বোৰ্ডে কি কৰে, তিনি ঘণ্টাৰ কাৰণে যিখন কুৱেশ্যন পেপাৰ ছেট কৰে সেই কুৱেশ্যন পেপাৰখন আমি তিনি ঘণ্টা শেষ কৰিব পাৰিম, বুজি পালা? চ' আমাৰ এবিলিটিটো চাই পেলাই আৰু সেইটো মাৰ্ক মাৰ্জিনটো চাই পেলাই এখন বোৰ্ডে কি হয় এখন কুৱেশ্যন পেপাৰ ছেট কৰে। চ' কুৱেশ্যন পেপাৰখনত কোনো প্ৰব্লেম নাই আৰু বোৰ্ডৰ গাত কোনো প্ৰব্লেম নাই। প্ৰব্লেমটো ক'ত থাকে? আমাৰ মেনেজমেণ্ট। কাৰণ কেলৈ প্ৰব্লেম থাকে, আমি বস্তুখিনি বুজি নাপাওঁ। চ' এবাৰ যেতিয়া আমি বস্তুখিনি বুজি ল'ম তেতিয়া কি হ'ব, গোটেইখিনি বস্তু আমাৰ ঠিক হৈ যাব। চ' নাও লেট আছ টক এবাউট দ্য চলিউশ্যনছ। চ' তোমালোকে ফাৰ্ষ্ট চলিউশ্যনত কি কৰিব লাগিব, তোমালোকে পঢ়িব লাগিব। কি পঢ়িব লাগিব? তোমালোকে পঢ়িব লাগিব যিবিলাক বস্তু তোমালোকে ভাল পোৱা পঢ়ি, ৰাইট, যিবিলাক টপিকছ তোমালোকে পঢ়ি ভাল পোৱা, যিবিলাক টপিকছ পঢ়ি ভাল পোৱা, যিবিলাক ওপৰত তোমালোকে ইণ্টাৰেষ্ট আছে। ফৰ এক্সাম্পল, তোমালোকে ক্ৰিকেট ভাল পোৱা, ক্ৰিকেটৰ ওপৰত পঢ়িবা, তোমালোকে তাৰ মেগাজিনবিলাক পঢ়িবা, তাৰ আৰ্টিকলছবিলাক পঢ়িবা। ছাপ'জ তোমালোকৰ মাজত কিছুমানে কুকিং ভাল পোৱা, কুকিঙৰ ৰিলেটেড কিছুমান বস্তু পঢ়িবা, তাৰ ৰিলেটেড মেগাজিনবিলাক পঢ়িবা। ছাপ'জ তোমালোকৰ কিছুমানৰ মিউজিক ভাল পোৱা, মিউজিকৰ ওপৰত পঢ়িবা, মেগাজিন ধেৰ আছে মিউজিকৰ ওপৰত, হয়নে? অৰুণাচল প্ৰদেশৰ পৰা ধুনীয়া ধুনীয়া মেগাজিন কিছুমান ওলাই মিউজিকৰ ওপৰত, হয়নে? মুম্বাইৰ পৰা কিছুমান মেগাজিন ওলাই থাকে, সেইবিলাক পঢ়িব পাৰিবা। অনলাইন সেইবিলাক এভেইলেবল আছে, সেইবিলাক পঢ়িব পাৰিবা, বুজি পালা? চ' ৰিড দ'জ মেগাজিনছ, ৰিড দ'জ আৰ্টিকলছ। Those articles and magazines will gain your interest, right? Tumar interest to gain hobo aru tumi bhal dore enjoy kori porhibo paiba. Reading will become enjoyable. So tumaloke kunba belek jiji topic bhal pa, sei topic gula choose kori loba aru sei gula ki koriba tumaloke dhuniyake porhiba. Aru jodi porhiba, sei porhile ki hobo daily basis ot porhibo lagibo. So daily basis ot porhile ki hobo,
you will become habitual to reading. Cuba, you will become habitual to reading. Our subconscious mind is set, a clock set. The ail rat is a daily basis. So, Cuba is an urge. Right? There will be an urge which will help you to read. Our Ketukami go habitual to reading. Our anti language is active to reading. So, subconsciously to become active to reading, I am a daily basis. So, I am going to go to the easy to easy to So now let us talk about the second step. Now let us talk about the second step. In the second step, what do you want to write? What do you want to write? You want to daily basis of the topic to write a book, topic to write a book. Jodi you want to write easy book, the topic to write a daily basis of the book. Jodi you want to write a diary maintain a regular basis of the diary. So regular basis of operate, weekly basis of operate, by incident basis of operate, kisumane weekly likhe, kisumane regular likhe, daily basis of likhe mane, aur kisumane ki hoy nijor life par ghora incident bilag likhe, nijor experiences bilag likhe. So tenekeo likhe opora, jodi hetu habit ase hetu bahut bhal kotha, jodi hetu habit ase, tothapi hetu koriba, jodi hetu habit naiyo, tothapi ki koriba tumaloke, at least choose any topic. Elephant lo leba, horse lo leba, Kutub Minar lo leba, Taj Mahal lo leba, historical place lo leba, tumanga parents lo leba, brothers, sisters, tumanga best friend lo leba, anyone. Any topic choose koi lebar ki koriba hetu ba tumalke daily basis or ki koriba copy tumalke eta page likhiba. It's all up to you how many pages you write, 1 page a day or 2 pages a day. It's all up to you. So now let us talk about the third step. Third step ki koribo likhibo lagibo, but there is a turn to ki you will have to write with a clock. Tumalke eta clock loi pela likhibo lebo, eta table clock loi pela likhibo lebo. I guess so thake table clock nai, so table clock na thakile kono problem nai, tumalok ghot mobile phone da thakibo sake ba belek device jodi ase jot tumalke eta timer set koribo paiba, jot tumake time to sabo paiba. So khetu kane ki koriba eta timer loi leba. So this is why especially the upper class students 8-9-10 tumalke jeta language examination mane language English, Hindi or Assamese jeta long question answers bilak koribule jaba, he long questions or jeta answers bilak exam likhibo jaba, tar agote eitu practice koriba. Step number 3, এটা টেবল ক্লক লৈ লবা বা এটা ডিভাইস লৈ লবা যত তোমাকে টাইমটো সাবো পাৰিবা, আৰু হেতু কি কৰিবা এটা লিমিট দি দিবা 5 মিনিট বা 10 মিনিট এটা লং কোৱেশ্চনৰ কাৰণে, ফৰ সে 5 মার্কছৰ এটা লং কোৱেশ্চনৰ কাৰণে আমি এট লিষ্ট 150 ওয়ার্ডছ লিখিব লাগিব হয়নে. সো কে 10 মিনিট ইন দোজ 10 মিনিটছ আমি কি কৰিব লাগিব, ট্রাই কৰিব লাগিব যে আমি হে লং কোৱেশ্চন আনসার 150 টা ওয়ার্ডছ হে লং আনসারটো আমি কি কৰিব লাগিব লিখি হেক কৰিব লাগিব. সো এইটো তোমালোকে ডেইলি প্ৰেক্টিছ কৰিবা, ডেইলি নহলে এট লিষ্ট উইকত 2 টাইমছ in a week it practice koriba aru willingly practice koriba. So hey jitu timer loi loba clock loi plus je tumalke itu practice koriba, I am sure your problem will disappear instantly. So ala homoy loi duma lagibo pra tinima lagibo pra, so the practice korile tumara ki hobo gote ekni bostu naike ho jabo. So ekni tumalke sake buji pala, I hope all of you understood moi tinta steps or kotha tumara kolu pohibole kolu, random topics bla likhibo kolu, any topic, easy topic bla likhibo kolu, daily basis to likhibo kolu, diary jodi likha hetu bahut bhal kotha, thik ase. Thirdly moto mon ki kolu ako likhibole kolu, but turn to ki kolu with a clock, tumake nijok limit koribo laibo, you will have to limit yourself, buji pala. So hetu kotha kolu. So ei gida koile ki hobo, amar jitu problem thake he problem to apan aikia ho jabo, buji pala.